panin käima nüüd. Oi, oi, vaata. Nii, tervist, olen Hildar Kohvina, vaataga. Täna on siis laupäev ja 7. märts. Ja olen siin Moostes, Tiit Seiki juures. Ja nüüd eile meil oli siis Sodiakis oli suur kevad simman, et võta nüüd kuidagi natuke kokku see, et kuidas see kevad simmaniga rahul jäi, kuidas ta läks. No, üks ujus tegelikult artist tegid oma töö ära. Ja rahvas see kindlasti ei rahule, et võt siukene vahva üritus ja tegelikult läks ajalukku jälle. Jaa, rahvast oli ja kõik olid rõõmsas tujus ja kõik ja. Kiljusid. Ja järjekordselt ka nüüd, ma siukese asju nagu mingit actionid ma ei näinud, keegi tülitsenud oma vahel. Kõik olid sõbralikud, nii nagu sa teagi pidu ikka võtta. Nii, aga täna sul on kogunist kaks esinemist või kaks kohta, et räägid sellest ka natuke ette. No jah, täna ma siis esinen erapeol ja siis järg tuleb sõita Keilasse, kus siis praktiliselt toimub naistepäeva pidu klubis Väljak ja seal on siis kui muideks koos Marko Tasasega. Siukene vahva üllatus naistel on siis tegelikult seal juba juus privileegid, siis see peas on tasuta, et tasub kohale tulla. Ja siis järgmine nädalavahetus, mida preede, siis oleme siis Viljandis V, mingi ööklubi seal on vist. V-klubi, jah, see on mingi uus koht seal, sinna kutsuti ja ütleme niimoodi siis vahva üritus oli jah Viljandis. Tegelikult võiks ja ütleme rahvas soovib ka ju, et neid pidusid olekski üle Eesti, et hakkaks moodustama siis ütleme siukene vahva ütleme üritusel sari, et Sodiak Pärnus, Sodiak Viljandis, Sodiak Narvas näiteks, mis mitte, no Sodiak Tallinnas juba käis on ju nii, et regulaarselt, et iga 3 kuu tagant võiks ju iga linn niimoodi midagi seal plaanida keel. Ja räägi seda ka nüüd, et noh, jälle peale selle Viljand, et kus edasi nagu lähemal või on siis veel? Siis on ju praktiliselt Põlva Life'is meie laiv, see on nüüd siis nagu 10. aprilil. Et seal on vahepeal neid erapidusid, no neid ei hakka seal ette lugema. Et tasub kindlasti vaadata minu kodureeglige www.tiitseiki.ee, kus me oleme. Ja samas ka, et kellel on soovi tellida, siis tasub minna ennem selle kodureeglile, vaadata, kas soovitav kuupäev on vaba ja siis kirjutada meile seal. Ja sa võid ka ma telefoni öelda. Telefon on 561-8-1139, aga noh, telefoni on sellest võttes, et seal on kodureeglile kõik on olemas. Ja uued laulud on ka tulemas. Uued laulud, et me esmaspäeval tahaks juba siis valmis saada sinu uue loo. Mõjutaja. Üles panna mõjutaja. Et siukene vahva tantsukust lugu. Et sul polegi siukest vahvat, väga tantsukat lugu. Millega sa ise seal ütleme lava peal juba hüppad kargad nagu Arnold Oksma vasti. Et hea, et sul riided siis selleks. No minu seisandud selleks. Okei, et see selleks, aga ütleme niimoodi siis lahva midagi uut ja tantsukat. Ja siis tuleb mul endal ka siin paar uut lugu. Saab näge paljastada mõned uut lugudest? Kindlasti, eks, jah. Mida ma saan öelda, on üks vahva tantsulugu tuleb, mis siis tõenäoliselt võib juhtuda, et pakun isegi Arnoldile, et Arnold saab enda teelt uue loo. Kui Arnold laulab seda inglise keeles, siis ütleme, õpib ka eestikese variandi, et saab seda laulama. Palju neid Arnoldil need inglise keeles lugusid on, tegelikult õige inimene, kes on tema pidudel käinud juba taipa pära, mis looga võib olla. Tiiva vist on see üks. Jaa, võtta, et just see laul, et mida ma praegu siis eesti keelt üritan kirjutada. Pool laul on juba vandmis, nii et natuke veel. Nii et kutsuga Tiit Seiki esinema, küll õhtu ühiks, küll meelelahutajaks, nii et saate üks head sõud, mida ükski teine artist Eestis ei paku, aga saa midagi erilist. Nii et mina, Hildar Kohvina. Ja paneme kinni. Tchau.